Imbas dari kenaikan haraga bahan bakar minyak, ternyata meningkatkan data kemiskinan di Banjarmasin. Terbukti dari data terpadu kesejahteraan sosial, didapati ada sebanyak 71.000 warga kurang mampu. Dinas Sosial Banjarmasin pun terus melakukan pendataan terkait penerimaan bantuan langsung tunai subsidi BBM nang dicairkan oleh Kementerian Sosial. Imbas dari kenaikan haraga bahan bakar minyak ternyata meningkatkan data kemiskinan di Banjarmasin. Terbukti dari data terpadu kesejahteraan sosial didapati ada sebanyak 71.000 warga kurang mampu. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Doli Sahbana wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 13 Oktober 2022 memadahkan, Dinas Sosial Banjarmasin terus melakukan pendataan terkait penerimaan bantuan langsung tunai subsidi BBM nang dicairkan oleh Kementerian Sosial. Namun dari 71.000 nang terdata dalam data terpadu kesejahteraan sosial, hanya sekitar 24.000 warga nang menerima bantuan langsung tunai subsidi BBM nang dilakukan tiga tahapan mulai September 2022 lalu. Dinas Sosial Banjarmasin pun, ujar Doli Sahbana, masih mencarikan solusi terkait adanya sekitar 48.000 lebih warga kurang mampu nang kada masuk atau terdaftar lagi di data terpadu kesejahteraan sosial. Karena nang menentukan pemberian BLT subsidi BBM adalah dari Kementerian Sosial, sedangkan di masing-masing daerah hanya menyesuaikan data nang telah didapat dari pusat. 71.000 yang masuk DTKS bisa dibantu. Kemungkinan itu kan menaik, ya memang ada efek dominonya tetap jalan kan. Tapi yang makanya dari 71, 70, hampir 71.000 itu yang masuk menerima subsidi BBM itu cuma 24.000. Makanya hampir 48 tuh kita hari-hari didatangi orang, diminta klaim mereka bahwa mereka harus mendapatkan, kan dapat. Tapi itu kan karena yang menentukan kan Kemensos, bukan kita. Kita mengusulkan data, Kemensosnya menentukan. Itu bertambah atau? Memang ada kenaikan dan sekitar berapa ya? 69, sekitar 2.000-an lah. Angka kenaikannya dari 71.000 itu lah. Itu akibat migrasi penduduk kah atau ekonomi? Sebagian itu, salah satunya itu kan karena sebagai ibu kota provinsi, perkembangan penduduk itu dinamis kan. Orang-orang kan dikira dari kampung ini karena kada ada gawian lalu pindah ke kota mencari gawian di sini, lalu akhirnya itulah fenomena ibu kota kan kayak itu. Doli Sahbana berharap solusi untuk warga nang kurang mampu nang sebelumnya masuk dalam data terpadu kesejahteraan sosial bisa sesegeranya teratasi.